Кык соцработникӧс мыждӧны торъя военнӧй операцияын пӧгибнитӧмалысь 5 миллион босьтӧмӧн. А нӧшта туялӧм серти отсасьӧмӧн чайтӧны и кык полицейскӧйӧс. Виччысьтӧм юӧрыс воис Емдін районысь. Вот у Модеста фотография. Пока Модест был на СВО, а отцу подарил вот телевизор. Деньги высылал. Артём Данилов, Модест вок, кулӧм йылысь тӧдмаліс январь 6-ӧд лунӧ. 10 лун мысти батьсӧ корисны Санкт-Петербургӧ сьӧм да наградаясла. 71 арӧса мужичӧйкӧд муніс соцработник Елена Русских. Меня не было, я был на работе. Через Ме вӧлі удж вылын, некымын лун мысти локті. Шуисны, миллион да джын сетісны. Ме юалі батьлысь, кӧні сьӧмыс. Сеті пӧ Леналы, мед видзас. Буракӧ, корисны, мед йӧз эз тӧдны, уна ӧд сьӧмыс. Тӧлысь мысти пенсионер сотчис йӧз керкаын. Сылӧн кулӧм бӧрын соцработниклы коліс банкӧ пуктыны сьӧмсӧ депозит вылӧ. Но тайӧс сійӧ эз вӧч. Модестлӧн кык вок да ичӧт ныв вермисны кольны шайтъястӧг. Лоӧмторйыс повзьӧдіс гамса веськӧдлысьӧс. О произошедшем стало известно главе сельского поселения, которая написала... Лоӧмтор йывсьыс тӧдмаліс сиктса веськӧдлысь и гижис полицияӧ заявление. Мед эз ло уголовнӧй кывкутӧм, лёк вӧчысьяс шыӧдчисны тӧдса полицейскӧйяс дорӧ, найӧ дзебисны мыж вӧчӧм. Ӧні следовательяс туялӧны лоӧмторсӧ и чукӧртӧны юӧръяс. Елена Русскихӧс мыждісны сьӧм асалӧмын да йӧртісны кӧрт сутуга сайӧ. А сэсся делӧ серти тыдовтчис, мый мыжа и нӧшта ӧти соцработник. Русскихлӧн чой Екатерина Сабитова. Сійӧ волывліс Даниловъяс семьяӧ. Хотела бы сказать, что я никуда не убегала. Ни за границей, ничего. Если бы я хотела куда-то скрыться, я бы, наверное, давно уже скрылась. Всё у вас? Да. Ань видліс дзугны следствие. Эскӧдіс, мый пӧгибнитӧм салдатлӧн батьыс сетіс видзны миллион да джын шайт. И мый коймӧд пайсӧ видзӧма сылӧн могъяс вылӧ. И кольӧм миллионсӧ дасьӧсь бергӧдны. Артём Данилов серти, кудтӧдзыс Сабитова тшӧктіс тадзи висьтавны. Попросила то, что, ну, расписку, то, что якобы я взял у неё 3,5 миллиона для своих нужд. Вопрос у тебя возник по поводу, за что? Да, я сразу сказал, как 3,5 миллиона, если вы сказали, полтора только миллиона получили. Я, ну, ничего не стал подписывать. Константин Овчинников и Андрей Клецков, оперативникъяс, следствие серти дасьтісны материал. Сы серти чойяс эз гусявны 5 миллион шайт. Ӧні туялӧм мунӧ водзӧ. Матысса кык тӧлысь аньяс оласны кӧрт сутуга сайын. Туяласны тшӧтш и пӧжар.